Les saluda su meteorólogo Jesús López con consejos de preparación en la temporada de tornados. Haga simulacros con su familia y tenga un galón de agua por persona para 72 horas. Alimentos que no caduquen, radio del tiempo, linternas y baterías. Tampoco se olvide de medicinas que esté tomando, documentos importantes, un silbato para pedir ayuda, así como colchones, almohadas, cobijas y un casco para protegerse durante una tormenta severa o tornado. Refugie a su familia en una habitación interior sin ventanas en el piso más bajo de la casa. Quédese con Acción Oklahoma y los mantendremos informados.